Banthwa ebebevimbise yena ke uNcobo ushintsha walenzile uyena ke lapha ke uMaluleka naye ke lapha ke uKenan Phillips emveni kokulimala ubheke nje nako eYanda Giane ekhona ke umfana Anike unqobeko Dlamini phakathi nenkundla angeke lana Siyanda Ndlovu bathi uSkhwishi thamba lamathemba eGolden Arrows akukakanani khona nesibhema siyamenyezela ezikasufa sonke umntaka Mpanzu Thambe ekhulu uthona ukhona lapha kwe 433 uyena lapha kule bona siyemo Nkosinathi Sibisi angeke lapha ke uMasindi Manjela Msihle Mqilazi athi sibathe bese bakhona ke lapha uChef Cook Mntanami awubathi Master Chef uyena lapha ke omfoko lesikhombisa la Nazi naseMangosuthu Technical nasuka lahlala eyona ngeyiqembu elikhulukazi simnyama siyamenyezela ene Golden Arrows inzalo kaBestars abafana bakhona eNamond eMadanweni futhi yena ke lapha konkosi khona Ndaba uNdaba uyibeka ke noSipho Mbuli ayicakula uMbuli Mntanami yeka hey yabona ingondo yebhola ikhula ngamabhakede kuMbuli inhle ibhola yona nobhakede Roberta Bekoma Kikala Etongwa Orlando Bully Devo plus Bunga Mtanami hey Imo Mtanami ngathi lona wani belitshele uthwala lela kune GPS athathwe enyaweni Evidence Makhopa Muli Maremi Jona umuntu yebamnyakazi Mtanami umuntu yebamkhuma Tungabona Mr. Sibungu uNcobo Tungabona Mr. Sibungu uNcobo Phikisa lapha nomfoka Ndoli Devo plus Bujabo beka lapha ngoqhilazi samqhilazi ansiyana follow up kaMakhopa kodwa ke khona polo lakhe umreni kodwa ke ikasuka ingozi Funuki Dlamhlaza Golden Arrows Usipho Muli amusha kunamuhla umbheke lapha ke kuyona long range shot uyolala njani ucele uma ngakhahlelanga uSinduli ukukhahlela yena lapha ke uMbuli yabona uJimmy Tha yabuyela ke kuSipho Mbule Umbule wayelula wayinika uNkosi khona Ndaba uNdaba wenze njani ugoqwa ngena ngaphakathi yanyuka futhi naye lapha ke uTsephang Moremi wathwala amadoda uMoremi wayidlula eduzane Nkosi khona Ndaba ithumela yona phakathi Shabeyo Nkosi Ndaba ikonake lokala uNaikot Davu eplazi lika Jamu beka lapha nange biyela uNdaba wayifaka ubukeka kuyi-own goal kodwa ke sizobona ojabulayo uyena umfoka Ndaba yinhle i-Orlando Pirates Devo eplazini ngoJamu Nkosi usibonelo Cele oshayele ibhola isemake lapha ke ipali lakhe Devo eplazini ngoJamu nakubo Devo eplazini likaJamu beka la mntana umuhle umqondo ufisile ukukwenza ukhona ukucabanga wafisa ukwenza beka into malo kwabe Golden Arrows ibhola lidlalwe kahle washawa icross yagininga yabaphansi naye wabeka ibatha lakhe la kufanele alibeke khona nangempela ke Carlos futhi Junior Dion Squishy Bwana ke Usipho ebiphaseliyinhle lisuka kuJunior Dion abaningi bathuphumile ukukhahlela siyabuze eplazini ukuthi defense splitting pass atufaka unyawo uNdaba akakwazanga ukufika ebholeni ngathi Prokumbi siyabonga Sangweni Sibisi Siyabonga Sangweni abanye babadlali
abakwazi ukusuka kwi-Golden Arrows baya kwi-Orlando Pirates. Diavutha Plazini Ngojamo, Sipho Mbuli, Austin Apolis, Mahapa, block yakala para Ayanda Gianni, block yakala vimba ya bola hizo by cross kona unemtanjela kotisa matoto furungana ngapakati yatinteje ngamanje lapda mtanjela nemtanjela nabega panza para kona utuna mpempo alana pa talent Mbata eno gift Moremi bega ena inapenda utsepang Moremi aumpege nje Morris offside eba mefunga msonga Tiago Plazini Ngojamo eba mefunga offside masonga Diavutha Plazini Ngojamo siyangena yalibamba Segera para que passe aquela para Angelo Van Rooyen. Chaleio. Coloca no status Tolozano Kumalo. Super Sabo. Price Matarame Marumo Kalanze. Diavutha Plazini Ngojamo. Segera para que la cosa ubela. Ten Shainet kila para Diavutha Plazini Ngojamo. Pilan Kumalo. Elise Kondake Pilan Kumalo umbheke nje shaka lo nyezaliwe edlule amawina bemathathu kwi-Orlando Pirates kwaba nama-draw 5 kungenzeka bathole enye lana Masonga Muthuma thola impendulo ngokushesha owayengumqeqeshi we-United yalapha kwaMlazi ujabule buka leya pasi kuMaswangayi yayinhle ipasi Diavutha Plazini Ngojamo buka indlela emengayo uMuthuma ithatha ibeka lapho kwi-out of reach nangumvusi wenyamazana utalent Mbata uMaswangayi wayibamba kabili bukela ayisemnyama ngenkandla nyama siyamenyezela Belgian Premiership Liseka Sonde Diavutha Plazini Ngojamo ubukela phana ke Polic akulwa tshela ukuthi laphana ke uyabamba ngoba mkopa kabili kathathu ahlala phansi wayizwa ngendaba lapho Diavutha Plazini Ngojamo abuke nje ke laphana angithi mfaka malungana ubuke nje ke laphana ke ulele bokile okay super sub Tolzano Muthuma shaya igoli elibaluleke kakhulu yona ke laphana ke Orlando Pirates